Ó musolman bái boin, Arkanor juwan ól, fordanocin maa boinain ól, añí eddúr zodi Arkanor zobinolla zodi mehénnot gorí dé óile, Allaye zomanor mazé Allah zibá siliba ehóno asé, dinolla zodi mehénnot gorí dé óile, Allah pake añáráre yó modot goríbo. Ó musolmanor juwan ól, mujahidin ókkole lota fata hái keéngorí kafer Yahud Nasara din bodin mukabela gorí onára fottí no dekón né? Zetuwá dol asé, añárar báiyain, sairgúa dol asé, sairgúaye sair dhákottú zodi mare dé óile, kafer ókkol dáibolla fot no faibo. E musolman báiyain ól, Arkanor zobinor mujahidre gali gulus goródde báiyain ól, taráre galali no goijjó, galali gorónnan bahaduri ham no, tarár fúañti sáñt diyóre Arkanor zobinoré loibolla bebosta gorá foribó. En zodi bebosta goijjé dé Allah formade, "لعلكم تفلحون", manúic ún kamiyab óibo. Allah zeén tará Ubada bin Samit tarár 10 zon maincóre eto boro ekkán zagar mazé eklasor sáte baire de tolla Allah zitai deháiye. Ó musolmanor juwan ól, haindá haindá zibon goríle honódin dec no faibo. Endilla kene hoó, jihad gorá sára nizor hátor mazé dec no faibo. Ó musolmanor juwan ól, fordanocin maa boinain ól, Allah bole añáráre diyan bodda bodda niyamot diye. Hoón niyamot? Ela mata foribó onorattún. Hoón niyamot diye dé? Diyan. Allar poigambore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس. Allah bole añáráre bodda bodda diyan niyamot diye. Ó musolmanor juwan ól, fordanocin maa boinain ól, poigambore formadde, e diyan niyamot diye dé niyamot ínottún beci issá manúicoré beci gunári hát asé. Lafóz zene fare diyan niyamot ínor zoriya beci gunári hát ítara. Añár poigambore 63 bosór zibon gorí giyé dé duniyar ore musolman báiyain ól, honódin misá hotá no hoó. 1400 bosór age poigambore formadde, Allar bondare hás gorí diyan niyamot diye, Allar bondaye niyamot ínor mazé beci gunári hár. Ek lombor mazé niyamot óilde musolman bái bondú ól, ó fordanocin maa boinain ól, ek lombor niyamot óilde as-sihha, gar aramiyot. Ó musolmanor juwan ól, fordanocin maa boinain ól, keén gar aramiyot boro niyamot. Ó juwan ól, fordanocin maa boinain ól, onoré zodi sók dunuwa zodi di felaito hoó dé óile, endilla Bangladecor toré raza banaiyum, añáre sók dunuwa dona, en hoilé honíka dibo né? Honó uggwá báiye hoó dé, bái, tuáñr den háttán añáre haçi dona, tuáñre dec iyanor president banaiyum, honíka dibo né? Honíka hoó dé, bái, añár feçor mazé añáttun kinni bodola forer, ó bái, añáre uggwá kinni dona, honíka kinni dibo né? Toré Bangladec óite loi endilla ki no hoó, Indiyar zominor rastri toré diyum, honíkiye kinni dito hoilé dibo né? Tolla poigambore formadde, gar aramiyot hodiyan boro niyamot. Allar poigambore formadde, as-sihha. Ek lombor mazé boro niyamot óilde gar aramiyot. Ó báiyain ól, ó maa, fordat asó dé maa boinain ól, gar aramiyot dé dé kiyólla hoi faro né? Maiyafuainde endilla zamair hédmot goríbo, biyata maiyafuainde Allar hókum azan dedde óile nomaz foribo, córiyotor forda mutabek solibo. Yíanolla buli Allah pake aññí edde onoré gar aramiyotoré Allah dan goijjé. Ó musolmanor juwan ól, fordanocin maa boinain ól, one bafi no son no boin, tuáñr góror dhák uggwá raite raitbór maiyafua kiskisar dé, feçor mazé fattór óiye dé, alsar óiye dé boin, tuáñttu keén Allar cúkuriya gorón accíl? Ó musolmanor juwan, tui keén aziya duanor siçot boi boiyóre sokka golot dó bái, nomaz no fori, tor dhíkka bái none garir accident mori giyé dó bái. Edinna tin sair zon foijjonto ekebare garir accident ói Kiyar matá fari giyé goi, kiyar nola sese giyé goi, kiyar hát báñgi giyé goi. Ó bái, tore Allah pake aramiyot raikké dé, yíanor cúkuriya gorá foribó né? No foribó? Ó musolmanor juwan ól, ó bái musolman bái bondú ól, gar aramiyot hoó de yían boro niyamot. Honókiye hoilé tore siyasi sar banaiyum. Añáre ki gorí gazor gín tuli féla sá, añár gazor gín tuli sá na. Yáni añáttu ekkán alsar biyaram yían tuli sá na. E hoilé honíkka loibó né? Keén aramiyot diyé Allah pake. Dui lombor mazé zaiyóre, wal farag, háli cómor niyamot, boro niyamot. Ó musolmanor juwan, háli cómor zodi kodordani goró de óile, Allah bóle manúic ónore gaibottú rizuk hábaibo. Alhamdulillah. Gaibottú ki hábaibo de? Rizuk hábaibo. Ek Allar woli. Ek Allar woli uggúa bóle murar enti, murar hasa hasa zikir gorí gorí berar. Allar woli zetará asé, nobil bilai añí Kuran edde hádis de onorar hotá buzáiyum de. Cúndor gorí añáre ekká sól. Murar hasa hasa Allar woli uggúa zikir gorí gorí berar. Zaite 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 en ekkán zagar mazé foijjé. Ze zagar mazé bóle ekkán dekér de, farar dhíkka lager, ére ekkán gór dekér. Hoó de gór yíanot zaiyum, ére manúic asé zaiyum. Saádde bóle, añárar decór mazé zeilla Ponjagan accíl, endilla ekkán mosóid dekér. Saádde mosóidor tin kunor mazé tinnúa manúic dekér. Ére bóle, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Allar zikir gorér tará tinzone. Óino kun yían háli ó. Kitabor mazé lekír. Ibáye hoódde añí to boro duror musáfer, hoódde añí ekunot boiyí goi na. Ére tinzon manúic asé hísafe, eçíyar funzeng, eçíyar torika endilla dóit fare añí kunot boiyí goi. E hoi bóle fisótte giyé de meheman ibá óinor kunot boiccé goi. Essát baade bóle Allar fokkóttun duwa maiyafuar cókole duizon maiyafua ba ekzon maiyafua ai, ó meheman tinuare hána hábar. Subhanallah. Ektal bóle jomaat olattu hodin tal nai. Talot gorí aní ére gusto, mas, afel, angur, ín aní dóro. One ekká hoó na, one mati mati maiyafua ibá, karungor bolor moto cúndor bóle. E cúndor de, añára hoilé, e hoilé, zara hó maiyafua na re. E hoidé endilla. Ítara bóle gusto gín engori hái hái suñí suñí añddi gín bóle dháre maiyafuar muk sai sai mare. Ite hoódde háf dite hoódde, iín manúic iín keénde hoiddé. Hono manúic unot un kiré endilla hé manúic maiyafua iín deine hore, zara hó maiyafua ibáre ke endilla gorí añddi mara hoité saidde. Ibá hoódde thík asé, añáttu mara foribó de, añár háne tai dile. En hoi, hána hábai hábai, tiní zonor hábaiye. Maiyafua aiccé de ibáye hoódde aijja sair lombor meheman uggúa hontú ailo. Baiccé de iín, uibáre zai diyé bóle. Ibáye olfo solfo añddi accíl de saba háiyore, maiyafuar muk sai maijjé añddi ekkán. Maiyafua dóijjo dile maijjé de suare kibar hano zuni tali fore hon maijjé suar. Héi beyadob. Kiyólla suar mailli de? E, hoi kiyólla añddi maijjé hoi, wafes ibáre suar maijjé. Hoódde añí no buzí de. Etolor mazé maiyafuaye hoódde, ó Allar bonda, un hon sinonne unalle tarikud duniya, ítara duniyare torok gorí háli cómore kodor gorér. Allar zikir gorédde tolla duniyare torok goríyore, Allar fokkóttun añí óilam de duniya, añí óilam de duniya, duniyare zettót mazé torok gorí félai, Allah Robbul Izzote duniyare ítarar meheman nuwazi goríbolla, Allah pake añáre tarare meheman nuwazi goríbolla hoiyé. Subhanallah. Meheman nuwazi goríbolla añáre hoiyé de. E tui hoda Allah Allah boli faijjó niki aijjó? Ítara te lilla gorédde na. Ó musolman bái bondú ól, háli cómore zodi kodor goródde óile, Allah bóle tarare gaibittú rizuk hábaibo. اولیاء را کار عقبیٰ اختیار، جاهلا را کار دنیا اختیار۔ Allar woli zetará asé, ítara duniyare ektiyar goríbo, ahératore ektiyar goríbo de. Añára zedún niki duniyadar manúic asé, duniyait óiya, ín duniyare ektiyar goríbo. Ze hone kendilla ki no hoó, ahératore ektiyar goríbo. Allah bóle duniyare íbar fót dóra baibo. Fót óito foribó, duniya íbar muhtáj óibo. Etollá musolman bái bondú ókkol, Allah diyan niyamot diyé der bútore bodda bodda niyamot, ekkán óilde gar aramiyot, dui lombor mazé óilde háli cómor niyamot. Ó musolmanor juwan fordanocin maa boinain ókkol, ó murubbi keram ókkol, saitá bóli asóror cómoi iyanor mazé uwá tin fotór muát boi boi ATM or hóbor, inor hóbor gofi gofi, endilla kino nize háli cómoi iyanore borbad diyé de. Iyanor mazé saitá bóli tin tosbi zofi faittá, endilla durud córif fori faittá. Honó kiyá bóle Allar poigambor ore 100 bar dine 100 mattá durud córif bezibo. Allar poigambore formadde, "وجبت له شفاعتي." Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, manúic íballa añí poigamborottún cufaric gorí jonnotot loi zonnan wajib ói zaibo. Alhamdulillah. Ei hísabe háli cómore kodor gorá foribó né? Allah pak tabaraka wa taala añára onora beggúnore Allah diyan niyamot de dinor kodordani gorí faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Allah Kuran pakor mazé formar, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar manúic ókkol, zedún foijjé لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ó imandar manúic ókkol, tuáñra, Allah formadde, اصبروا, tuáñra sobor goró. Ó maa boinain ókkol, ó juwan ókkol, Allah formadde imandar ódde óile hámaka imandarottún musibot tákibo, bibinno dóronor musibot óibo, óile nizottú gas zori uçíbo, fuaindót uçíbo, otóba nizor decóttu musolmanore neelai dibo, bibinno dóronor musolmanore hári hári felaibo, mari felaibo. Inor mazé imandar óile Allah formadde tuáñrattún sobor gorá foribó. Ó musolmanor juwan ókkol, fordanocin maa boinain ókkol, ónora zodi imandar ói dile bibinno dóronor maincé gali gulus goribo, bibinno dóronor manúic ókkole beizzoti goribálla cesta goribo. Añí edde ónora zodi imandar ói dile, añí edde ónorattún sobor gorá foribó. Ó musolman ókkol, ó juwan ókkol, en fi zomanar mazé ken ken mamela sóre hoi faro né? YouTube channel or mazé onora guli saiyó na, alemore gali goitte no bafer, mastorore galali goitte no bafer, murubbire beizzoti goitte no bafer. Ó musolman ókkol, Allah formadde imandarottú beci beci musibot aibo, imandar óile tarattún sobor gorá foribó. Ó musolman bái bondú ókkol, e zomanar mazé murubbire somman goré né, alemore izzot goré né, direct ailla faifan alemore arar, ze zagar mazé bóle alemore somman no goribo, alemore beizzoti goribo, Allah bóle tarar uore tinnan bodda bodda azab musallot goribo. Nauzubillah min zalik. Allar poigambor formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Abdullah bin Abbas or rewayat, Allar poigambor formadde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, يأتي على أمتي زمان. Allar poigambor formadde, añár ummotor uore en ekkán zomana ai foóñsibai, aijjó no foóñse, añí zonor baade en ekkán zomana ai foóñsibai, ze zomanar mazé ken óibo hoi faro né, يفرون من العلماء والفقهاء. Manúic ókkole alem ókkol dekíle, fokih ókkol dekíle, endilla dindar manúic dekíle, tobligí jamaat ókkol dekíle, manúic ókkol de zaibogói, en ekkán zomana aibó. Yián mani muhaddisine keram ókkole lekédde, alem dekíle honó daibo óido no, aleme Kuran hádisor hotá hoódde no manibo. Alem ókkole zodi ki no hoó, hádis Kuranor bari bari hábai dileyo, ín manibálla razi no óibo. Ó musolman bái bondú ókkol, fordanocin maa boinain ókkol, engori keme keme fottí din ratiya uzur tara kiskisai kiskisai hoódde, fordanocin maa boinain ókkol, forda bútore táko, nomaz foro, forda goró, cámir hédmot goró, fottí din no hoór, kintu maner né? Poigambore formadde, يفرون من العلماء, ulamar hotá no manibo, Fukaye keram ókkolor hotá no manibo. Ze thaimor mazé alem ulamar hotá no manibo, thaim yíanor mazé manúic ókkolor ki dibo Allah pake? Keén óibo manúic ókkolor obosta? Ítarar halot keén óibo? Alemor hotá no manar thaim yíanor mazé manúic ókkol hondilla óibo? Allar poigambore formadde, tolor mazé poigam, فيبتليهم الله بثلاث بليات. Allar poigambore formadde, ze thaimor mazé alem ulamar hotá no manibo, thaim yíanor mazé bóle manúic ónore, koum ónore, e thaimot asé de manúic ónor uore tinnán bodda bodda musibot nazel óibo. Ek lombor mazé musibot óilde, musolman bái bondú ókkol, alemor hotá no manedde manúic ókkol. Ek lombor bóle, يرفع الله البركة من كسبهم. Allah Robbul Izzote ze thaimor mazé niki, ó bazi ókkol, alemore izzot no goribo, somman no goribo, alem ulamare gali guluc goribo, thaim yíanor mazé Allah bóle rizukor borkot tuli félaibo. Hóde huzur, yá rizukor borkot saiyó na, bor honíc ói mula, bera, alu gula, bibinno dóronor mas furaiya goro bazaror mazé. Hóde ke rizukor borkot loi zadde, digital zomana, thiañ foicá furaiya, en noi musolmanor juwan, ó murubbi keram ókkol, fordanocin ma boinain ókkol, yáni borkot tuli félaibo mani 100 thiañ aci 200 thiañ óibo, 200 thiañ aci 300 thiañ óibo, 300 thiañ aci 700 thiañ óibo, ciz ókkolor dam barai dibo. E musolman bái bondú ókkol, age siyar accíl ekkán 300 thiañ, añí matro 350, ehón 800 thiañ fore ba 900 thiañ ba 1000 thiañ fore. Age fit kalam accíl de 30 thiañ, 40 thiañ, ehón fore de 120 thiañ ba 30 thiañ forer. Ó musolman bái bondú ókkol, ze zomanar mazé alem ulamare kodor no goribo, zomana yíanor mazé Allah pake rizukor borkot tuli félaibo. Yáni ciz biz mongo ói zaibo goi. Ciz biz mongo ói zaibo. Onottú forane kuzur di hái no fariba. Bas kiya manúic ókkolottú gulla mas forane kuzur di faren na hái? Ó mare re gile 500, 800. Ek lombor musibot ki tóile rizukor? No mate go. Rizukor borkot loi félaibo. Dui lombor mazé poigambore formadde, يسلط الله سلطانا ظالما. Ze zomanar mazé alem ulamare kodor no goribo, alemore somman no goribo, mosjidot goli hóde ere baluka, en hoi hoi thenge balu saif goribo. Ó imam sáb, tuáñra raikké de mosjid kusaibolla no? Ó musolman bái bondú ókkol, imam sábe mosjid kusa de na, tuáñttu kusa foribo. Hono kiya bóle mosjid kusaibo, mosjidor sofai goribo, Allah bóle íbar zibonor guná maf gori dibo. Alhamdulillah. Dilore sofai gori félaibo. Rosulor zomanar mazé uggwá maiyafuwa geda mosjid kusaito. Mosjid kusaite hádis corifot asé, íba bóle gang zagar maiyafuwa. Ar dinna bóle mosjid kusaibolla no aiyé, Rosulor zaga yíanot zai sai, hóde maiyafuwa íba hoçé giyé, mosjid kusaite kiyá no za? Etor mazé fairailla maincé hóde, ó poigambor Arobi, íba goto háilla mosjid kusaito dowa maiyafuwa íba mara giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allar poigambore formadde, ó manúic ókkol, ze hono kiya tuáñrar decót morok otóba añárar farat morok, añár ejazot sára hono kiyare dofon no diyo. Poigambore formadde, maiyafuwa íbar kobor hoçé? Hóde uwa. E hoi maiyafuwa íbar kobor dahá di. Allar poigambore bóle namaz foriyóre poigambore dua gorédde, ó Allah, maiyafuwa íbaye onor górore beci muhábbot goríto, añíyo muhábbot gorí. Allah, tui íbar zibonor gunáre maf gorí di, koborore ekká jonnotor bagiza banai de. Alhamdulillah. Ó musolmanor juwan, hádis íbar córa lekédde, hono kiye mosjid kusaibo, Allah bóle íbar dillanore saf safa gorí dibo. Alhamdulillah. Íbar dil saf ainar moto foriskar gorí dibo. Etolla imam sábor hás no. Hono kiya zodi endilla ulamare somman no goribo, kodor no goribo, koum inor uore dui lombor musibot, zalem badcá musollot goribo. Ó musolmanor juwan, fordanocin ma boinain ól, Añárar baf dada din óite buzá zadde fúni aiyídde, Bormar decór mazé musolmane kuli haçito, cánti riza foitto, tecco diya foitto, bibinno zaga zaga thukainna luwa foitto. Ó musolmanor jowan ól, fordanocin ma boin ól, iín kiyór harone hoi faro né? Mattor alem ulamare izzot no gorónor zoriya. Ó musolmanor jowan ól, añára góror mazé zibá muzur rakítam, ailla rakítam, íbare dán di rakítam. One? Añárar zibá niki imam sáb rakítam, fuaindóre nurani kaida óite sura Nas foijjonto forar dua, íbaró dán di rakítam. Kintu bibinno zagar mazé musolman bái bondú ól, endilla ki no hoó, azadi muluk zi musolman country asé, inor mazé musolmanor zun alem ókkol asé, inore mace mace saf saf beton di felaito. Etalla dec inore, Islam dec inor mazé Islam dormo kaim goijjé. Alhamdulillah. Ó musolmanor jowan ól, ze zagar mazé bóle alemore kodor goribo, e zaga yíanor hókumot bóle musolmanor hátor mazé aní dibo. Alhamdulillah. Hókumot giri har hátot aní dibo de? Musolmanor hátot. Ó musolman bái bondú ól, bout zagar mazé fúna zar. Ek zagar mazé Zamtolir mazé goto budbare añí boyanot giyí de eçé, hoóde huzur, añí de añí zone hoóde tuáñr yián ká fára, imam sáb ibáre. Hoóde añí foggóre maijjé de tolla hoóde añáre dure bor bái bóle gúca maijjé de yián tiya, huzur tiya fári giyói. Allahu Akbar. Huzure rattor mazé beggúne hoódde bái bisar dibálla, añí honikare bisar no diyóm. Fára bóle yián loiyóre, faitte de yián loi, dui rakát uzu banai, dui rakát nomaz fori, Allare foriyad goijjé, raitor bútore manúic ibáre Allah pake atur banai felaiyé. Nauzubillah min zalik. Ó musolmanor jowan ól, akol tákite, demak tákite alemor boddua no loiyó. Alem zodi no tákito, tuáñre nomaz hone foraito? Alem no tákito, onor fuare alif boite sura Nas foijjonto hone foraito? Ó musolman, yián báfi sónne, alem zodi no tákito, tuáñre jonaza hone foraito? MBBS daktore jonaza forai no faribo, digiri ola mastore forai no faribo, ódode imam sábottu fora foribo. Alemottu fora foribo. Ó musolman báiyain ól, ze zagar mazé alemore kodor no goribo, somman no goribo, zaga yiánor mazé bóle zalem bacca musollot goribo. Ere bútore nizor koumor bútore musolmane zodi hókumot goródde óileyo, íbar dilore firai dibo de, ítarare zulum gor. En hoi báiyor báiyore zulum goribo, báiyor báiyore maramari di, báiyor báiyore kunakuni goribo. Zaga ei zomana yiánor mazé ya gorér né? Ó mare butuijja butuijja, hotá dóilla ói zargói ma bala. Tin lombor musibot, Allar poigambore formadde, tin lombor musibot ki hoi faro né? يخرجون من الدنيا بغير إيمان. Allar poigambore formadde, ze niki alemor loi beyadobi goribo, aleme zodi maf gori no de óile, manúic íbattu duniyaittú zaibar cót beiman óiyore mora foribo. Iman sára za foribo de, nauzubillah min zalik. Ó musolman bái bondú ól, fordanocin ma boinain ól, hádis íbar córar mazé ekkán gótna lekédde, Hozrot Nizamuddin Auliya rahmatullah alai, Allar boro buzurg yó, mufti yó, muhaddes ó, íbar madrasar mazé hodún fonná forer fuain fatta sára. Zaga yiánor mazé bóle uggúa baccá óiye de zalem baccá, musolman dei no fare, alem dei no fare. Íte óilde bedini Hindu, musolman hodún ítar bóle denat asé, ítar aró hóraf beci. Namor musolman, musolman ókke hoódde bóle, ó baccá sáb, tuáñr izzot beci né náki e madrasar muhtasim sábor izzot beci? Hoódde añár izzot beci né, añí rasturi gorír. Ítara beggúne hoódde bóle, zuún niki ítar den hát asé uá, dhula asé, hoódde no, tuáñr izzot beci no. Hoódde kiyá? Tuáñlla to honó tuáñr matahati solodde maincé afel, angur, seb wagaira sosa hálla beraito no aiyé. Kintu uzurore therak therak gari loi kiyé soloi bossá loi zar, kiyé torhari loi zar, kiyé fiyas loi zar, kiyé rucón loi zar, engorí therak therak gari loi madrasar mazé añára modot goródde dekír, uzurolla nasta loi zadde dekír. Tuáñra to honódin somman no goré. Añára buzí faridde tuáñttu baró mufti sáf íbar dam beci. En hoi zettót mazé laga diye musolman bái bondú ól, edin óite bóle fulicoré hoódde, azi óite modrasa yíanor mazé honó racon no zafan, ze honó gari golibó, yíanoré derabar sóho ziyól mara zaibó. Karfi di félaiye. Rizikor malik hon? Gura gorí hoódde. Fulice nibo de na. Rizikor malik hon? Allah. Ó bazi, zettót mazé hóbor yían bóle uzuror hanot giyé, uzur, gari aitó no de, hoódde kiyólla? Baccá sábe mana goijjé de. E modrasa yían bóle ekebare fuain zedún asé beggúnore wacca mari félaibo de ekebare. Fonná foitto no di bóle modrasa dóngco gorí félaibo. Añára Bormar mazé modrasa báñgi félail né? Añára fonná foijjí de 2 bosór foijjonto gonzi gaat de tikka sára fonná foijjí, ruwa ruti zafan gorí gorí. Hondilla zalaiye hoi fare na. Cúndor gorí azan dito no de. Tobulig olaré ete hosu hare fana haitté de. Thongur mazé no fúno onora. Allahu Akbar. Ó, uzure hoódde hone ki tóile thík asé. Bousi ziín niki motbohor mazé rañdóiya asé wa, rañdóiya re cóccot asé. Ítarare beggún dhaikké kiyá tuáñra. Hoódde fottí din modrasar mazé fuaindólla bát ho bossá sóilor lage? Hoódde 50 bossá sóilor lage. Modrasa gán hottór óibo? Hoódde azi óilde 100 bossá sóilor bát fadde gúzor. Yá ki uzur, yá ikká homai bade becká baijjó, baror kiyólla? Hoódde añí hoóidde yían gó tuáñra age. Hoódde 2 dinor bútore asé din fúrai félaiyum de. Ó musolman bái bondú ól, zettót mazé uzure zeén hoór eén goittó, eén gorér tará, ódode edún faát di hoódde aziya meheman bicí aibó, hoódde meheman ká bicí hoódde gari golto no de, no de, hoódde eçé kittú meheman aibó, asé dun daito saát de eçé. Allar woli ól, kocfo kúla buzurg, Allahu Akbar. Zettót mazé e baccá sáb nalaike gari aitó no dibálla mana gorí félai Allaré fún goijjé, "Ó Allah, añí ki tuáñr waste Islam dormoré kaim rakíbálla fuaindóre fonná forainné, náki duniyailla goráin tuñí zano, rizikor malik tui, ó Allah, bisar yián tuáñttu gorí diya foribó." Bisar yián haráre diyé dé. Añára yá zamaiye, otóba bouwore dóre goi suar gom aijjé niki yá, duñri ete bisar dite zaibo. Ó Allah, duniya hondilla. Age dikkán kothin zomana, age nizor zamaille bisar dite zar. Suar, Allar hañsé zettót mazé bisar diyé, Allah bóle raza ídar fecák kín bondó gorí diyé. Za. Eéngorí saát de íte fecáb gorí no fare, fecáb bon ói giyé. Keén aramiyot fecáb zodi gorí no faille, thónda naille, sissé ebbe cúdu fet baijjé óile hás no óibo. Íte tuáñgottu garit gorí gorí, garit gorí gorí MBBS dhaktore loi zar, zontore di sar, endilla komputar sek di sar, biyaram dóre no hár. Zeto ocút goré bóle, eto fecábor thónda naille bari zagói. Eén goitté goitté zedún MBBS dhaktor asé, beggúnor hañsé giyé, beggúne sit kaçi diyé. Hoódde, "Tui ki háilobi, háilo gorí mori zabi goi tui." Eçé bóle murobbi mikká uggúa dhaktor hoódde, "Ó raza sáb, baccá sáb, tuáñr biyaramor ocút yián honíka di no faribó. Madrasar mazé uggúa Nezamuddin hoi mufti sáb asé dé uá, muhaddes sáb asé dé, íba bade tuáñr biyaramor ocút honíka di no faribó." Ó Allah, zibá añí di no fari, íbar ocút dahái di de añí keén goittám? Raza íbattú bóle ma asé, mare hoódde, "Ó ma, añár fokkóttu zaiyóre ekka razattú ekka ocút ano goi." Hoódde, "Keén hoitám? Añí razar loi, añí hoódde Nezamuddin Auliya sáb loi bicí biyadobi goijjí, añáre maf gorí dito hoiyó. Añí fecáb gorí no farir, añáre ekkán fecáb goríbolla ekka ocút dito hoiyó. Dabai dito hoiyó." Eén hoiyóre ma gi, ma to, ó, keén adoror ma. Mok óileyo, Hindu óileyo, fuaindólla ódode ador to. Zai hoódde, "Huzur, onor hañsé aiccí dé, añár fua uá fecáb gorí no farer, goto hailla óite, onore ki hoiyé hoó zane, onore zettót mazé gari estart gorí félaiye, madrasat gari aite no der, e óite añár fua fecáb gorí no farer." MBBS zedún dhaktor asé, beggún hoódde, "One bade bóle añár fuar biyaram, onor iyót bade honókiyór iyót gom no óibo, one ekka ocút do." Hoódde, "Añí ocút eéñte no diyóm, tuáñr fuar baccágiri añáre habas honna gorí diya foribó. Rastori añáre di féla foribó, huzure hoódde. Yá saóba. En musibotor mazé yá rastori háitte sódde, há, rastori dile toi diyum de. Keén niyamot dekkón gar aramiyat. Allahu akbar. Fuaré hoódde, ó futtuinna, toré bóle ocúd dibo de, tor rastorire huzurore gosái diya foribó, toi bóle toré ocúd dibo de. Amar thík asé, añí rastori di félaire, thac thac habos liké, ezzonor áte leké, sil moór mari dóro, huzurore doógoi. Rastori no lager, ki ladde añáttu? Gar aramiyat. Allah, aijja aramiyat yián loi hoto dhoilla ma baf loi naformani gorir, báiye báiye hoijja dir. Zaiyóre bóle huzurore habas yián gosái di, huzur, onore añár fuaye kimote sil moór mari habas honna goríyore rastorire gosái diye, one ekká elo óile ocúd do, rastori lone ocúd do. Etor mazé huzure bóle toratori maye hoódde, ikká só buri ma, en hoi habas san bóle, habas san engori fari fari, engori fari félaiye. Mare, habas yián kiyólla faittó? Hoódde yián fara yiánor mazé dóro loizo. Yiánor mazé onor fuare pecab goittó hoiyó. Yiánor mazé ki goittó hoiyó de? Pecab goittó. Buri ma fusar goijjé, tuñí enke bekuf manúic. E modrasa yiánor muhtarim sáb buli hoór, muhtarim sábottu hotá nái, ere asé, tuñí to boro bekuf manúic na. Rastori eto boro decor kómota faiba de ken habas yián fari félaila. Etor mazé huzure hoódde, ó buri ma, añára duniyare fecáfor endilla endilla habasor moto duniyare dam no di, añáttu duniyai no lager, añárattún ahérat lagibo de. En hoiyé mottor habas yiánor feñt fariyóre tuáñr uore fecáf goittó hoiyó. Fuare diyé bóle, fut, eçé bóle fecáf gora. Habas yián loi hoódde, yián hon ki habas? Yián de tisu yó no, dheila dóre to hoódde habas diyé, rastori habas tui sil moór mari diyós, yián fariyóre toré diyé de. Homa? Yián kiyá di félailo? Hoódde rastori tui hoódde tui solai faribi bóle. Hoódde eçé fecáf goittó hoiyé de. Tou, tou, eçé fecáf gorí fare niki? Tou bóle hoódde huzure hoiyé se sai na, estinja házar kuñtai saigói. Zaiyóre bóle pecáf hánat boiccé mottor Allar hukume agor moto pecáf gorí faijjé. Alhamdulillah. Pecáf zettór mazé gorí faijjé, ettór mazé duñri duñri baccá sábe gurar uore suwar ói toratori zai. Ar Nizamuddin Auliyar hátor mazé hát minai di, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Kolima fori musolman ói giyé goi. Íbaye hoódde raza sáb hoódde, "Ó huzur, e modrasar mazé zedún hóssa lagibo, boardingor mazé kine motbohor mazé zedún soil lagibo, zedún fiyas lagibo, fottí bosór bosór añí razaye motbohore solai zaiyum." Subhanallah. Ó musolmanor juwan ól, moloi ókkol magito aile aiyér hoódde, "Magura moloi, tuáñr 10 tiya loi niki íbaye zibon goródde bazi ól, magura moloi no dhaikkó óito fare, onor feçot háfez óit fare, moloi óit fare, tuñí zodi magura moloi dhakile hefzohánat diyé diba, boro dhaháit boni zaibo, háfez no óibo." Ó musolman bái bondú ól, alemore kodor goriba, alem uçibo, háfezore kodor goriba, háfez uçibo. Etolla Allar poigambore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صنفان من أهل الناس. Dui kisimma manúic bóle Allah banai de, ére bútore dui kisimma manúic asé de, zinor zoriya Allah duniyar nezamore thík raikké. Ó musolmanor juwan ól, fordanocin ma boináin ól, e dui kisimor manúic no táito, bele hoddai bel no uçitam, sana hoddai san no uçitam, manúic unor zoriya añí bele thaime thaime añár háinore fura gorí de. Ére bútore, إذا صلح صلح الناس, manúic un thík tákile manúic thík tákibo, otóba dui kisimor manúic un duniyar mazé baki tákile oinno manúic baki táibo, duniyar nezam thík táibo. وإذا فسد فسد الناس, manúic un zodi no táke de óile duniyai fosad ói zaibo, duniyai báñgi zaibo. Allah duniyare no rakíbo, duniyar nezamore Allah bodoli felaibo. Ére bútore ek lombor manúic honnúa saiba né? العلماء. Ulama zetodin duniyar mazé baki tákibo, etodin tuáñrar jonaza fori faribo. Ó musolmanor juwan ól, fordanocin ma boinain, en Bormattú e becót manúic lot faiyé de bóli, hoçé jonaza, hoçé kofon, hoçé dofon, áte meçi kuri kuri dofon diyé de beci manúic asé bazi ól, alem lon no fade bazi ól, jonaza forai no fare de, jonaza sára dofon diya foijje. Uggúa zodi alem tákito, hámaka jonaza fori musolman ibare dofon di faitto. Ek zagar mazé bóle, dec ekkánor mazé bóle, ek buro alem nái. Alem ókkol bóle dei no fare. Alem ókkol zedún asé, olfo sól accíl bóle bidecót giyé goi. Zaga iyanor mazé uggúa bóle jonaza óiye, jonaza óiye de bóle, ola jonaza fora bóle manúic lon no fare. Fuain de bóle sairda kóto sairgúa fua, hañdor loi main road-ot giyé goi. Hoçé giyé de? Main road hoilé sino na? Ítara hoódde óito fare, main road-ot CNG bái, CNG loi, tomtom loi, bor gari loi aiyé de eçé uggúa alem óile lot faiyum. Alem zodi lot fadde óile añár bafor jonazagan forat diyum. Ó musolmanor juwan ól, ítara buzí no faribá, alem hoto boro niyamot de. Jonaza zettót toiyar óibo, alem hoto boro niyamot de yián buzáibo. Bou zettór mazé aníbar aitor nice ói zaiboi. Bou zamai ottór no faribá, ettór mazé buzíba, alem hoto boro niyamot. Noóile kiyamot ói zaiboi. Ére aijjé bóle hára gán aijjé. Ekkán zargói háf di sar, alem nái, arekkán zargói háf di sar, alem nái. Eén goitté goitté fañssán koros óiye, koros óibar saádde alem uggúa dekí, "Uzur, adda háiye." Te hóde kini gorí, one lamba óna ze. Hóde ki? Ibá hóde añár bafa, hóde keén de? Garit dholi ditam né? Hóde no. Tuáñr baf de keén goittám? Hóde ibá óilde añár baf, añárar farar mazé eén uggúa moloi nái de, jonazan forat dibálla. Onoré uzuror dhíka lager, onoré thiañ diyum, añár bafor jonaza ekká forai do. Laimmi, moloi ókkol to, ze zeilla hobo, uggúa maf gorí di féla do de. Í Rosulor sifot. Lami bóle jonaza forai diyé, CNG ola hódde onora zogói, uzurore direct ekkán gari loi di, monzile moksod foóñsai di. Rizab gari loi dura diyé mara, onora zogói hoi yián dura di. Jonaza foijjé ere hódde bóle, "Uzur, añára to murdare ki uttor cítani neça naki doin cítani neça, naki fuk fosín neça, iín añára no zani. Koborot dibar cómot keéngorí uñth gorí dibo naki sit gorí dibo, yíano no zani. Onottú añár bafore dofon diya foribo." Laibo no moloi eçé? Eçé yó lager, zaiyóre bóle, íba bóle siyasir ham goré de manúic uggúa. Hókumotor sakori goré de manúic. Eçé tiket asé íbattú. Tiket zettór mazé asé eçé giyé musolman bái bondú ól. Dofon dibar kobor lama no forer. Onora kobor lama no naki dum gorí félai de, dola félai man. Koboror mazé lamiyóre cúndor gorí dibar cómot niyót ze de eçé bóle tiket tán koborot fori giyé. Allahu Akbar. Tiket tu zettór mazé fori giyé goi, íba direct giyé goi, gari bára loi saádde, tiket sára bóle hókumote eçé golto no de, tiket sára golto no dibo, tor tiket hó? Aile motte thang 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 kola di féla foribo. Giya bazu gad di, tor bazu gad di féla foribo, noóile pablik buli tare dura dibo. Tiyo de loi dibo. Ín añára eçé faitto de. Ela íba tiket sáte no far. Rasta rasta tuwai tuwai aite aite ziyán mane jonaza foraiyó to sai no far. Fuaindóttu fusár goijjé, ítara yó hóde no, hóde añára no fai. Hóde koborot fori giyé de falla. Ó musolman bái bondú ól, saádde bóle kobor kúli saádde. Ó musolman báiyain ól, koboror mazé bóle manúic íbare Allah Robbul Izzote koboror mazé obab azab gorédde dekér. Íba fissá aigiyé goi. Fissá zettór mazé aigiyé goi, obab hañder, ó Allah. Añí uggúa alem no né? Robbal Alamin, añí Buhári Córif foillám, Abu Dawud, Tirmizi, Ibni Maja, Seha Sittar kitab forilam, tofsir forilam, doum óite doura foijjonto forilam, hodún ustador hédmot goillám, 12 bosór fonná foijjé de añí eçé tokbirul jamaat sáñte nomaz foillám. Robbal Alamin, iín beggúnor sámne rakí onor hañsé dua gorí de, ó Allah, e manúic íbar kobor azabor ekká maf gorí de. En hoi zettór mazé aleme dua goijjé, Allah Robbul Izzote bóle manúic íbar kobor azabore maf gorí diya. Alhamdulillah. Ó musolman juwan ól, jonaza foitto alem lagibo, dofon dito alem lagibo, aleme zodi Allar hañse foriyad goró dóile, tuáñr kobor azab maf gorí dibo. Ektor mazé tiket yián loi faijje. Loi baade musolman bái bondú ól, aleme dua goijjé, modde kobor azab maf ói giyé goi. Ó musolmanor juwan, fordanocin ma boináin ól, alemottú kolobottú dua de bafe zodi alem loi mili táko dóile, Allah tabaraka wa taalaye alemore muhabbot goijjé de yíanor harone onore yó kobor azab maf gorí dile dit fare. Faribo né Allah pake? Ó musolman bái bondú, ere bútore ek lombor al ulama, duniyar nezamore thík rakíbo de, zetodin ulama baki tákibo, etodin duniyar nezamore thík rakíbo. Ó musolman bái bondú ól, bout zone bout dhoilla hotá hoibo, yíanor mazé sobor gorá foribo. Wa sabiru, eddur giyé de aijjó. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru, ó iman ande manúic ól, tuáñra sobor goró. Wa sabiru wa rabitu, sobor goríba goríba. Islam dormor mazé honikka tuáñra zodi gali gulus goró dóile, tuáñra dók de dóile, tuáñrattún Islam dormor mazé wotol táka foribo. Ó musolman bái boin ól, bout endilla NGO ókkol aiyóre ma boin endilla sakori nelaibolla, bout dhoilla gorí endilla plan gorí gorí ma boin endilla baire nelaibolla cesta goríbo. Yíanot tuáñrattún mozbut táka foribo. Ma boin endilla baire neilto no diya foribo. Wa sabiru, yíanor mane endilla Islam dormor mazé wotol táka. Ó musolman bái boin ól, sobor goille keén sóiya? Ek Yuhudi, Imam Abu Hanifa rahmatullah bóle diner din tiya bóle gúm no za. Yuhudi uggwá zai hoódde boro imam buli hoór beci sobor gorí bóle, sai aijja sobor gorí né. Sobor gorí de tin sair raitor uggwá, añárar imam sáb ziba Abu Hanifa rahmatullah alayhi asé, iba boro imam. Góror mazé belthíkot gúm giyé bóle, kailula gorí aiccé, zaire honnúa engori duar baijjé. Iba honnúa hoda uggwá durottú aiccé de uggwá manúic ekkán mosola cíkibolla. Duar kúlli, gúmottú uçí giyé, suk tuk lal. Hoóde ki hoibá de hoó na, mosola hoói de. Hoóde añáttu fora giyé goi. Na ki monot aiccé de fora giyé. Eo ki hoóde amattú aiccó na yá tóile. Hotón baade bóle abar aiccé, duar baijjé, iba honnúa, hoóde ekkán mosola fusár goríbolla aiccé de, kúlli mottor, hoóde añáttu ki mosola fusár gorí gossó na, hoóde yían añáttu fora giyé goi. Eén goitté goitté bóle fañs bar aiccé, hobar? Fañs bar. Fañs baror mazé bóle Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi kiccú no hoó, ó bái, hoóde one ki mosola fusár goríba de, fusár gorí faribá, incállah añí juab diyum. Añára óile ki hoó, e? Hottó códde to it loiyóre ziyán asé yían mari honó miyana bodoli no diyum na. Etar mazé fañs bar hoódde bóle ki mosola fusár goríba de? Etar mazé hoódde keén damir saman dikkán hondilla mosola fusár gorí sóiya. Hoóde maincór fehána ki moza né naki tita? Sóiya. Ó Allah dilla ke thera kom. Maincé fehána goré de ín ki tita né naki miça? Onora hoi faribó né hondilla de yían? Kintu alem bade honókiya hoi no faribó. Aijja alemor boyan solibó de cúde. Kintu alem ókkol bade honókiya onora hoi faribó né yá? Añí faribó hona saile. Kitabor mazé asé de, Abu Hanifa rahmatullah juab der. Hoóde keén miça né tita? Ín uggwá sual né ora? Akoli juab di. Keén? Hoóde fehána ehón ehón baáre zai mottor miça, fehána zattór mazé fúai zaibó goi, tita óibo. Keéngorí buzíla? Hoóde gorom gorom zattór mazé maincé fehána goríba de, ére ki masi aibó, bibinno dóronor fuk aibó, fuk aiyé de miçálla aiyé de, miça hébolla. Gorom gorom maincé baáre gile masi boiye, mucá boiye, buzídde gorom gorom fehérar mazé miça asé, zettór mazé fehána ín fúai zaibó, ín tita ói zaibó. Juab yían akole juab diye, etór mazé Yahudi bái, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Musolman ói giyé. Al ulama, ulama zetodin tákibo, Islam dormo baki táibo. وصابروا, sobor gorí tákiba, maincé zalaile zalok goi. Ó musolmanor juwan ól, ehónor zomanar mazé keén keén mamela soler, alem ulamare direct sóbi tuli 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 engorí gorí galali gorédde deikkó né yá? Ó musolman báiyain ól, ekzone arekzone galali goillé maincé bádor no hoibó. Duniyar maincé zodi fosón goillé yó, añí edde onore banai de ziba Rob asé, Allah asé, íba tuáñre nafosón goríbo. Allar poigambor formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سباب المؤمن فسوق وقتاله كفر. Ek musolman bái arek musolman báire galali goron, ek musolman boine arek musolmanore galali goron, fasiki ham. Ze honikka ek báiye arek báire galali goríbo, manúic íbare fasekor hátar mazé íbar namman leká zaibo. Íba fasek manúic. Honó uggwá bái ek bái arek báire zodi kotol goijjé dé óile, hoóde manúic íbare endilla ki no hoó, honó uggwá ek musolman bái arek uggwá musolman báire galali goillé ki hoiyé dé? Fasek. Fasek. وقتاله كفر. Ek báiye arek báire zodi kotol goijjé dé óile, manúic íbar namman kufirir hátar mazé leká zaibo. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها. Ze honó uggwá maincé ek báiye arek báire zani fúni kotol goríbo, ek durot, hoóde mari do, mari do, hoóde fusai do. Zibáye haçi félaiye, íbattún abadul abad jahannamor mazé zola foribó. Abadul abad tákibo de íbare. Etolla ek musolman bái ar uggwá musolmanore galali goron, yián to ze fosón goillé yó Allah nafosón goríbo. Etolla ek báiye arek báire galali no goijjó, goillé yó, ó imandar manúic, gorédde yiánor mazé juab no diyó, tuáñttú sobor gorá foribó. ورابطوا, ó imandar bái boin, sobor goríba, Islam dormot mozbut tákiba, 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 kafer Yuhud Nasarar loi lorai goríballa tuáñra toiyar óiba. ورابطوا mane toiyar on. Jihad goríballa kafer Yuhud Nasara zetará tuáñrar decóttu neelai diyé, maa boin endilla endilla kotol goijjé, endilla alem ulamare kotol goríballa decóttu neelai diyé, tarálloi mukabela goríballa musolman ókkole tuáñrattún redi ówa foribó. Redi ódde óile Allah formadde, إن تنصروا الله ينصركم, tuáñra zodi añár dinor rastat modot goródde óile, Islam dormore bulabala goríballa Allar dinor rastat mazé neelódde óile, Allah hoóde tuáñrare añí Allah modot goijjóm. Alhamdulillah, hone modot goríbo de? Allah. Etolla Allah formadde, ó musolman bái bondú ól, ulamare kodor goríba, alem ulamare kodor goríle duniyait tuáñrare Allah pake izzotor sáñte solaibo, ahérator mazé Allah ayat de onore yiánor zoriya balai Allah jonnot dan goríbo. Toi iín beggín goríle keén óibo? Allah formadde, لعلكم تفلحون, manúic ún kamiyab óibo. Sobor goríle, Islamor mutabek estekamot tákile, jihador toiyari goródde óile, Allah formadde manúic ún kamiyab óibo. Jihadot neeli só, kamiyab tará. Jihador mazé neelile ki óibo de? Kamiyab. Keén kamiyab óibo de, endilla hotá asé né? Keén asé de? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettót mazé jongo Bodor elan goijjé, 313 wa sahaba. Eçe 60 bosóijja, 50 bosóijja, 45 bosóijja óile manúic bura né? No, bura no, yá nati no dekér. Yá bout zone hoó de, añára to bura ói giyé, bade nati dekí, añára jihador moidde zaite añára kengóri zaiyum. Faní óile fura di no fariba na? Ama, ukke saiyé na, Afganistanor mujahid dari, dudur fona dari ki bare, ítar oddén dóri táikke de dec loibolla. Añára yá dila no, sonna zuraiballai, bouwore burhalo diballai, bade kina, ín ella cesta gorí de añára beggúne. Decor hotá forai fele de manúic ól. Allah formadde sobor goró, Islam mutabek estekamot táko, jihador toiyari goró. Allar poigambore hadisot formar, رباط يوم وليلة خير من الدنيا وما فيها. Allar poigambore formadde, hono kiye ek azinna ek beinna Allar rastar mazé zodi faradari gorí dile, bana faradari, mujahedore faradari goríbo. Ó mujahed báiyain, tuáñra ostro toiyar goró, ostro zugar goró, kafer ókkolore maribálla ostro thík goró. Thík goródde thaim yiánor mazé hono kiya ek azinna ek beinna zodi Allar mujahed zin Islam dormolla kafer ókkolor mukabela goríbolla, endilla zuddó goríbolla neeli tarare endilla faradari goríbo. Duniyar kulor mazé zedin ciz asé, inottú bare in beggín Allar rastat sodka goille zedin sowab óibo, Allah Robbul Izzot tuáñr amolnamar hédin sowab lekí dibo. Alhamdulillah. Ó musolmanor juwan ól, fordanocin ma boinain ól, foriyad decor mazé hainde hainde murar uore zibon goríle hono laf no óibo. Azadir 1 gonta endilla ziyól hánar mazé endilla ki no hoó, e rifuzir kemor mazé házar bosór tákileyó honodin Rohingya musolman kamiyabi zai no fariba. Ó mastor ókkolor dol, ó MBBS daktor ókkol, zedún niki Arkanor zobinor mastor ókkol asé, ó mastor ól, tuáñrar holom digiri fas óiye de, digiri yián kemor mazé zahér gorí no fariba. Alem ulama ekram ókkol zedún asé, musolman bái bondú ól, ítarattú zodi Kuranore báñgi báñgi hoito mone hoó de óile, zaga yiánor mazé no faribo, zaga honnánot faribo hoi fare né? Zetodin nizor decore azad gorí no fare, etodin Kuran hádisore kúli kúli boyan gorí no faribo. Ó musolman bái bondú ól, ek hái mari ar uggwá hái maille den bafi bafi mara fore foriyad decor mazé, nizor decor mazé bái baáre gile hono hobor nai, murat gile hono hobor nai, honikiya mana no gore, bac kaça gile honikiya mana no goitto. Ó musolmanor juwan, óne zodi edin anik meçi loileyo maince mana goribo, kiya nizor dec no de tellai, dec no de yián, dec zettót mazé añárar no, yiánor mazé añára tái no faijjum, ódode nizor decót zaga foribo. Nizor decót táki de kemor mazé boi táki táki, endilla iskulor mazé sóori gorí gorí, madrasar mazé fonná forai forai, tobligor mazé cómoi hárai hárai, honodin dec no faibo. Dec faibolla buli decor fikir gora foribo. Ó musolman bái bondú ól, Hozrot Saad bin Abi Waqqas rodiyallahu taala anhu ek zagar mazé bóle Rosulullah sallallahu alaihi wasallame 17 zon manúic loi di feçai, "Ó Saad, folana zagar mazé zo." Zaga yiánor mazé zedún Yahud Nasara asé, ítarar loi dawot diba age, age zubani dawot. Dawot zodi kobul no goró de óile, dec yiánot táki de tekcó di táki de hoiyó. Yiáno zodi no mano de óile, tarar loi zur sur mukabela goijjó. Ó musolman bái bondú ól, zodi Allar rastat neeli de kafer Yahud Nasarar loi mukabela goró de óile, Allah nize baze Allah modot goribo. Giyé, zaiyóre tarare hoó de, "Báiyain ól, Allar poigambore di feçaiye de, dec yiánor mazé táki de óile Islam dormo kobul gora foribo, noóile tuáñrattún tekcó di táka foribo." Hoó de, "Keén goriba de?" Keén goriba de mani? Añára sinón né, tuáñra tittin manúic hoó zebbori hoilen de ki bare? Razar nam óilde bóle dec yiánor razar nam Mukukes. Ki nam? Ei zaga yiánor mazé zettót mazé giyé Ubada bin Samit rodiyallahu taala anhure lidar banaiye. Bazo kitabor mazé Sultanul Waizor mazé lekíte 10 zon, bazo kitabor mazé 17 zon. Ó bazi, zettót mazé giyé tará óile Hábci hala manúic. Susukki hala, Hábci cúndor né hala? Uñthó dhoóñjja dhoóñjja mikká, ítarare ítara en fosón goró de zatir. Ó musolman bái bondú ól, zettót mazé Ubada bin Samit rodiyallahu taala anhu hoó de, "Yá hotá yián rakíbi né ki no rakíbi?" Hoó de, "Yián no rakí, no rakí." Kiyá? Zodi no rakó de óile añára 10 zon maincé tuáñra dec tiyar loi mukabela goijjóm. Hozone? No mater de, dhorar de, añí tuáñra keno niyom boi, añí zaiyum hailla. Ó musolman báiyain ól, hozone lorai goríbolla toiyar óiye de? 10 zon. 10 zone zettót toiyar óiye, ite hoó de Mukukese hoó de ítarar himmot timmot beci boro. Tuáñra uçá ekkiní ekkiní maincé, ekkiní maincé, endilla hala manúic óne añárar loi mukabelat faribá né ki? Insa gorí hoór. Ibá hoó de Ubada bin Samite hoó de hala añára 10 zon no bana, házar házar añárar decor mazé asé. Añárattún 10 zone dec yián azad gorí faijjum de hétolla 10 zon di feçaiye de. Eto zon añára foribó. Ó ma, ítara manúic fúñço loite himmot beci, aste aste dhor goli zargói tarattú. Ó musolmanor juwan ól, fordanocin ma boinain ól, zettót mazé en hoiye Mukukese hoó de aste aste ítar forale ziru ziru gorer, hono mori fari félaibo ni? Ite hoó de bái, toré 6000 goi thiañ diyum, lidar de hísafe, ítarare 2000, 2000 thiañ diyum, lorai no gorí ekká añárar decóttu zagói. Hoódde uçá tor thiañ ki lobi de, hoódde thiañ ín añárar uçánot furaiya ín thiañ ín no lage. Ki hoódde hoó? Hoódde eén óile ki bóle erai gorá foribó de. Ehón hoódde thiañ no loile tuáñrar loi mukabela goijjóm. Ó musolman bái ókkol, 10 zon manúic Ubada bin Samit sóti loi, 10 zon maincé Mukaukasor ek dec manúic loi mukabela goitté, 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 dec yíanoré 10 zon maincé azad goijjé. Alhamdulillah. Warabitu, jihador toiyari goró, modot hone goríbo? Allah. Modot goríbo de hone? Allah tabaraka wa taala formadde, tuáñra Allar rastar mazé nelo. Jonge Bodoror mazé 313 zon sahabar mazé baire poigambor sóho, poigambor sallallahu alaihi wasallame jonge Bodoror mazé moidanot zai, dui rakát nomaz fori hañder, "Ó Allah, e 313 zon manúic ónore zodi duniyaittú mari féla dile Allah, Allah dhakóiya to duniyar mazé no táibo. Ó Allah, zodi modot lage tuáñttú magidde Allah, ítara házar uore manúic asé, 313 zon ekká modot gor." En hoiyé moto Allar hañsé foriyad goijjé motor Allah Rabbul Izzote fotafot forista nazel goijjé. Ek rowayetor mazé "بخمسة آلاف من الملائكة منزلين", arek ayator mazé asé "بثلاثة آلاف". 3000 ba 5000 foijjonto forista di feçai, musolman bái bondú ól. 5000 forista di feçai hoçé? Jonge Bodoror mazé. Ó musolman juwan ól, fordanocin ma boin ól, 70 zon foijjonto boro boro mujahidor lidar ókkolore, kafer ókkole ek Irakottún ítarare kotol gorí bade ar 70 zon boro boro lidar ókkol dóri félaiye. Subhanallah. Ar zedún niki tarar sáti ókkol accíl, beggún dodama félai eddúrot dáiye goi. Ó musolman bái boin, Arkanor juwan ól, fordanocin ma boin ól, añí eddúr zodi Arkanor zobinolla zodi mehénnot gorí dile, Allaye zomanor mazé Allah ziba accíl íba ehóno asé, dinolla zodi mehénnot gorí dile, Allah pake añáráre yó modot goríbo. Ó musolmanor juwan ól, mujahidin ókkole lota fata hái keéngorí kafer Yahud loi din bodin mukabela gorí, onára fottí no dekón né? Zetuwa dol asé, añárar báiyain, sairgúa dol asé, sairúaye sair dhákottú zodi mare dóile, kafer ókkol dáibolla fot no faibo. E musolman báiyain ól, Arkanor zobinor mujahidre gali gulus gorédde báiyain ól, tarare galali gori no goijjó, galali gorónnan bahaduri ham no, tarar fúañti sáñt diyóre Arkanor zobinore loibolla bebosta gora foribo. En zodi bebosta goijjó de Allah formadde, "لعلكم تفلحون", manúic ún kamiyab óibo. Allah zen tara Ubada bin Samit tara 10 zon maincóre eto boro ekkán zagar mazé eklasor sáte baire de tolla Allah zitai deháiye. Ó musolmanor juwan ól, hainda hainda zibon goríle honodin dec no faibo. Endilla kene hoó, jihad gora sára nizor hátor mazé dec no aibo. Etolla jihad goríle mottor dec hátor mazé ai zaibo. Ó musolman báiyain ól, Allar poigambor formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أبواب الجنة تحت ظلال السيوف. Ó musolman bái bondú ól, Allar poigambor formadde jonnot bole tolowaror sáyar tole, dor sábar tole. Dor kiyór tole? Sáyar tole ki bole? Jonnot. Sáya mata dor ata beggún zaiyóre. Yián mane ki hoiyé de? Ze honíkka Allar rastar mazé mukabela goríbo, yáni cóhid óibo. Ó musolman báiyain ól, rokto meçit foribar sáte sáte Allah bole zibonor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Ó musolman bái bondú ól, fordanocin ma boinain ól, ó ma boinain ókkol, zedunor fuain zamai ól Arkanor zominor mazé cóhid ói giyé goi, ó ma boinain ól, onora sobor goró. Uggwá cóhide bole nizor egena gucír bútottún 70 zon maincóre jonnotot ni faribo. Alhamdulillah. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. بل أحياء. Ó manúic ól, Allar rastar mazé zedún mara háiye, kotol háiye, cóhid óiye, ín mara buli no hoiyó, ítara óilde ziañta, ولكن لا تشعرون. Tará bóle ziañta ni añára no dekídde. Tará ziañta añára ki no gorídde? No dekídde, musolman báiyain ól. Ó fordanocin maa boináin ól, maa boináin ókkol, bout maiyafuain de zamai cóhid ói giyé táibo. Endilla bout, endilla ki no hoó, maa bafottún fuain cóhid ói giyé táibo. Ó cóhidor maa baf ólle, ó endilla ki no hoó, zamai héra félai de maa. Ó maa boináin ól, óne sobor goró. Aidda ailla kiyamotor maçor mazé cóhidor bou boni, cóhidor maa boni jonnotor mazé dakhil ói faribá. Alhamdulillah. Ek maiyafua Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur zomanar mazé hoódde Umarore, "Ó Umar, foigamboror zomanar mazé añí bedin accílam." Íbar nam Hunasa maiyafua. Umaror dorbarot aái hoódde, "Umar, añáttu sairgúa morotfua asé. Añí musolman dormo kobul gorílam. Sairgúa morotfua únore Allar dinor rastar mazé bebohár goijjó." Islam dormor loi zedún manúic ókkole beyadobi goríbo, gobdari goríbo, zedún Islam dormor mazé agat goríbo, añár fuainor samne diyóre tarár loi mukabela goríbolla fostut óiba, tarár loi toiyar óiba. Ó Umar, añár fua sairgúare Allar rastar mazé cóhid goráibolla añáttu arzu asé. Mosollar córar mazé boi boi Allar hañsé dua magi de Hunasa maiyafuaye, "Ó Allah, arzu lage de aidda ailla kiyamotor maçor mazé añár dhíka bout bout maiyafuain de, cóhidor maa boni, gazir maa boni jonnotor mazé zaibo Allah, añáttu tamanna lage de, añí sairgúa cóhidor maa boni jonnotot zaibolla arzu lager. Allah, añár fua sairgúare ekka tuáñr rastar mazé cóhid goráiyo." En hoi dua goijjé. Ó musolman báiyain ól, rokto di asé de hono dec azad no óibo. Rokto zodi di dile añár bafor dinna biça añár hátot aibo. Mosjid modrasa bani faijjum, rasta bani faijjum, ponjagana bani faijjum, modrasa kúli faijjum. Añára zodi rokto di, endilla ki no hoó, Allar rastar mazé jihad gorí de óile, Allar modot, sahaba keram zendilla goijjé, añárare yó Allah modot goríbo. Ó musolman báiyain ól, aijja ekzone arekzone galali goille no óibo, dec azad no óibo. Endilla mobailor kuna sibisi maincóre galali goródde musolman báiyain ól, bidecor mazé táki táki ek báiye arek báire galali goródde, e dol endilla ká, o dol endilla ká, dol hoi hoi forok goródde, dol un tuáñttu aró beci bála, tuñí hóraf de tolla, hóraf de yíanore sinno dódde. E musolmanor juwan ól, jihador amol yían gorí fara zattar ham no. Ó musolman báiyain ól, jihador moidanot giyé de íba nomaz no forók goi, ruza no rakók goi, zodi Allar rastar mazé kafer Yahud Nasarar hátor mazé mara háiye de óile, Allah bóle zibonor guná maf gorí dibo. Hádis corifor mazé Allar foigambore formadde, يغفر كل شهيد. Allar foigambore formadde, يغفر كل ذنب. Allar foigambore formadde, cóhid ókkolor zedún guná asé, Allah bóle beggín maf gorí dibo. Alhamdulillah. Ó musolmanor juwan ól, endilla ki no hoó, Allar foigambore ek hádisor mazé formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سأل الله بصدق. Allar foigambore formadde, من سأل الله الشهادة بصدق. Hono uggwá maincé cóhid óibolla eklasor sáte Allar hañsé sual goijjé de óile, Allah Robbul Izzote manúic íba zodi bisánar mazé mara gilé yó cóhidi tobka nibo. Alhamdulillah. Ó musolman bái bondú ól, Allah pake tar diyan hát diye, diyan theng diye, añárar dhíka lengada manúic uddanik Allar rastar mazé zaiyóre kafer ókkole zuddó gorí cóhidi tobka hásil goijjé. Íbar nam ki nam? Lenga lenga gil diba, Amr bini Jumuh. Bouwe hoódde, "Ó zamai, no zaiyó, leng manúic, tuáñra no zaibolla Allah mana goijjé." No, añár fuainde zodi cóhidi tobka hásil goródde óile, añáttu yó cóhidi tobka hásil gorá foribó. En hoi Allar rastar mazé zaiyóre kafer ókkol loi mukabela goitté goitté tañí yó cóhid ói giyé goi. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ó musolman bái bondú ól, fordalocin maa boináin ól, kemor mazé aiyóre hoijja dile bálai no óibo. Ekzone arekzone gali guloi no goijjó, hásata hásati no goijjó. Endilla ki no alem ulamare kodor goró, Alem ulamare gali gulus no goijjó. Ó musolman bái bondú ól, YouTube channel or mazé gali gulus dehó de, gali gulus gorí gorí ek báire sóbi arek báire lagali di, ite endilla hóraf hoi thiki thiki galali goródde musolman báiyain ól, duniyaye tamacá saádde hoi faro né? E musolman, ekezone gór nosto, sóbai dukko faibo. Óne zodi galali goródde óile tamam Ruáingar nam fosá zaibo musolman bái. Ó musolman bái bondú ól, gali gulus gorá hoileyo, mon hóraf hoileyo, direct personal bábe tar loi hoijja diyo. Tuáñrar aippanore ekka social media mazé zahér no goijjó. Ó musolmanor fordanocin maa boinain ól, alemore kodor goró, bála alem uçíbo, alemore kodor goró de óile bála mujahed uçíbo, alemore izzot goró de óile Allar rastar mazé gileyó manúic un kamiyab óibo. Ó musolman bái boin, Allah Kuranor mazé formadde, بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس والدواب والأنعام. Allah banaiye de ere bútore manúic ól asé. Endilla ki no hoó, zominor mazé amburi amburi, endilla feçe añçedde fuk zuk ól asé, haf, kuccá, bibinno dóronor muklukat ókkol banaiye, yar bade sair thenga januar banaiye de Allah pake. In beggúnottú baró bóle Allare dóra de hone hoi faro né? Hone? Allare dóra de Allah nize bóle formadde, Allah pak zubane hoódde Kuranor mazé, soupaya januar, insán ókkol, endilla dabbatul arz zedún asé, in beggúnottú baré añí Húdare dóra de, añí Húdare fosón goré de, añí Húdar ebadot goré de hone hoi faro né? إنما يخشى الله من عباده العلماء. Allare beci dóra de, beci dóra de, beci dóra de, ere bútore hone hoi faro né? Ó manúic ól, giyani manúic ól, Allare dóra de ere bútore ulamaye keram ókkole Allare beci dóra. Ulamar bútore beci forók asé, motta. Ulama hare hoó za? Ziba Kuran edde hádis mutabek solibo, ibare alem hoó zaibo. Ar ziba kurta gadi dhabuliya códir goribo, harami bebsa goribo, oboido ham goribo, ibare alem hoó no zaibo. Alem ibare hoó za, ziba Kuran edde hádis mutabek solibo, ibare alem hoó zaibo. Ibaye Allare beci dóra. Allah formadde, añáre dóra de ere bútore alem ulamar dhikka honokiya no dóra. Aleme Allare beci dóra. Aleme zettót mazé Allare dóraibo, إن الله عزيز غفور. Alemor zoriya Allar bonda zedún alemore saport goribo, alemor matahadi solibo, alemor hotá manibo, Allah beggúnor guná maf gori dibo. Alhamdulillah. Ó musolmanor juwanor, ar hádisor mazé Allar poigambore formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يأتي على الناس زمان. Añí zonor bade en ekkán zomana aibo, hoilla, الصابر فيهم على دينه. Allar poigambore formadde, añár zedún ummot ókkol asé Allar bonda, ónottún Islamor mazé sobor goron endilla muckil óibo. Sobor gori Islam mutabek solonor mazé endilla muckil óibo. Hondilla hoi faro né? Hondilla? على دينهم. Hondilla hoi faro né? كالقابض على الجمر. Zendilla hátor talur mazé gotgoitta óinor hoila uggúa rakón nan zendilla muckil óibo. Añár ummotottú en ekkán zomana aibo, ze zomanar mazé iman solon nan, sobor goron nan, hendilla muckil óibo. E musolmanor juwan ól, ó fordanocin maa boinain ól, keén muckil óiye soya, maiyafuaindóre fordar baire no nilito hoiyé de Allah Kuranot, ze Kuranore asmane no gosé, fare no soge, zomine no gosé, ze Kuranore ozu sára dóri no fare, Kuran ibár mazé Allah formadde, ó maiyafua zati, góttu bair no óiba, góttu zodi bair ói dóile tuáñr imanor mazé nosto óibo, iman komzur óile jonnotot zaite tuáñttún muckil óibo. E musolmanor juwan, tuáñre hoódde talto boille no matibálla, halato boille no matibálla, zerato boille no matibálla, maitto dóile tuáñr iman komzur óibo. Iman komzur óile endilla komzur iman loi jonnot faite muckil óibo. Ó musolmanor fordanocin maa boinain ól, hátor talur mazé zendilla óinor hoila honikka rakí faribo né? A musolmanor juwan ól, ó ma boinain ól, Allar poigambore formade, en ekkán zomana aibó, ze zomanar maze manúic ókkolottún imanor uore sobor gorí tákonnan héndilla muckil óibo. Sobor gorí tákonnan ek kisimor muckil óibo. Manúic ól endilla murukko ói zaibó de, endilla jahel murukko ói zaibó de. Bafore baf no manibo, mare ma hísabe no manibo, imamore imam hísabe no manibo. Bout zagar maze endilla asé de, bafore gucá mari dat félai diye de manúic beci asé. E zagar maze, ó baf ma keén boro niyamot. Ze honikka bole baf mare naraz goribo, ítalla jonnot haram. Ki? Jonnot haram. E zagar maze hodún toblig ola giyé bole. Giyé de somot Koliyobir maze hotá yián asé. Lamba gorí añí betthek gorí hoi. Giyé de somot ekkán mosjidor maze tará ruk félaiye, ere zeilla félai dile ar zeya. Saat de adá raitta de tuáñra óiye, gó bole gadár awaz aiyér. Gadaye kiskisa de, gau gau gorí kiskisa de. Enti bole jomator zimmadar ziba asé, íba neeli saat de ekkán hándal, hándalor bútor, urar bútor, sólor arar endilla ekkán zagat, morotfua gole bainda, íbaye gaggua de deker, gadár matonnan mater. Ó musolmanor juwan ól, jihador moidanor maze gile kamiyab óiba, baf ma razi tákile, nomaz foille nomaz kobul óibo, baf ma razi tákile, endilla kina hojot gile hoj kobul óibo, baf ma razi tákile. Só, gagguarar agi dore, amare, ita hona aró hor mari bole. Tar foddin bole sáñti ókkol beggún loi zai. Manúic íbattún fusár gorédde, "Ó bái, tui keéngorí gagguar?" No mate bole, Allah buk banai diye. Gadár awaz banai diye, sokol bole gadár endilla giyói. Maincóttu fusár gorédde, "Eén keén asujja harbar, endilla ham to no dekilam, manúic keén gadár nan ói zagói?" Eén hoiyóre musolman bái bondú ól, fordanocin ma boinain ól, maar hañsé ki hoóde, "Uán ítare gonne, ere uggúa bura ma asé." Zaire hoódde, "Ó folana ammazan, ó buri ma, añárattú asé onor dhíkka ma, maar moto matidde." Hoóde, "Kiyóttu?" Ere bole, "Ziba gadár moto sokol boni giyói." Hoóde, "Íba tuáñr fua bole?" Hoóde, "Ji." Hoóde, "Enka boni giyói?" Hoóde, "Boni giyé de kiyólla hoi faro né?" Ó juwan ól, hotágan cúndor gorí fúni lo. Keén? Hoóde, "Añár fua, añáttu uggúa fua bana mattor. E fua íballa buli nizor juwanire hótom goijjí de. Añár fua 7 maicca feçot táki de, añár nizor zamai mori giyé goi. E fuar muk sai sai añí zodi areggúa biya gorí dile fua íba hoctó faibo. Yíanor harone juwanire fua íballa kurbani di félailam. Añár futunnai juwan óiyore areggúa bou ainní, fuallai tuáñgor maincór zer fua. Añár tuáñgor maincór zer fua, íbattu eén hálak asé de, eén hálak asé de Allah dile. Añáre foittór mazé dhaké de, gadani hoi bebohár goré. Íbattu hálak asé de náki hálak nái de? Añáre foittór zubane zubane hoó de, e gadani, gór kano furos, yá zobanar maiyafuain hodún asé. Ó rulle engori uçí zaibo yá. Fañs tiyar akol nái uçí tottú, tore ki fai bura manúic ókkol biya di goráiye. Hodún hoctó gorí faille fua naz fua íbare. Allahu Akbar. Ma baf asé de, zar górot ma baf duizon asé, diyan jonnot asé de. Allahu Akbar. Añára hoi fari baba mori giyé de, ekkán ki niyamot ki, mamma asé de, hotá muhabbot. Allahu Akbar. Etollá gadani zettót mazé, ó gadani bát fadde goi, sulat mazé oinjal goi, kitab ot lekér din, iín ete banaiya hotá no. Yar fore ze en hoi bebohár goré, zamaire hoódde, tuáñttú zodi añáre muhabbot lage de óile, tuáñr mare añí zendilla bebohár gorí, endilla bebohár gorá foribó. Yá fua hár ói giyé de? No mater de, ere endilla óiye niki no? Fua hár ói giyé de yá? Bou. Ibáye corto ekkán diyé de bou háte ze, endilla bout fuain ókkol asé, zamai ókkol bou ói zagói. Bou zai hon ut goille ut, sit goille sit ói zagói. Endilla hodún asé. Ó musolman bái bondú ól, zettót mazé corto yián de, e din óite bóle fuaye bóle, "Ó gadani, tore ma no dhaikkóm, tui gada noi, hon gada de, gór kano kusós, tiañ di biya gorai dibare tui gór kusai bolla niki, bát ká fán no dos?" En hoi hoi bóle, মারে গাধানি হই ডাকে। Ki dhake de? Gadháni. Ar mattú bóle fuaye honó cótani goré hoón né náki fuar matár memori lori giyói né? En hoi bóle musolman bái bondú ól. Maye bóle hoddin sobor goijjé. Saádde no, jejjera jejjera hotá hoór. Mare óile gadháni dhake, óibare óile muhábbot gorí dhake. Maye hoódde bóle nomás fori, ar ozu banai mosolla seçat boi, ó Allah, futolla bóli, e zuwanire cec goilla uggúa fualla, fuaye hoctó faibo bóli, nize no hái fuare maincór moros kuddi kuddi dán urai urai solai de fuare, ettór lalon falon goillam, biya gorailam, e fuaye ekkena añáre gadháni hoi dhaker Allah, añáre zendilla fuar zubanottún gadá hoi bebohár goijjé, Allah tareyó gadá banai de. Nauzubillah min zalik. Ó Allah, raitor bútore bóle tor ummot musolmanor zuwan ól, maye mosolla seçat tula minotore, fuaye bóle gadár cókol ói giyói, bouwe lati mari bisanattú lamai di, e gadár fua gadá neillon né hoi, hát theng badi, gadá ze urar mazé bañdé, musolmanor fua ibare ura yíanor mazé bañdí ze. E musolmanor zuwan ól, baf mare hoctó dódde zuwan ókkol, duniyar mazé zetodin táko baf mare ekká oñl tuli saiyó de óile, Allah duniyaittú zodi tuáñra duniyar mazé soló de óile, honodin tuáñgor no óiba, mori zol goi de óile tuáñlla jonnot haram. Ó musolmanor zuwan ól, fordanocin ma boinain ól, saiyó, arek góror fua uggúare biya goijjó bóli tuáñra hóore hóore naformai no goijjó. Ó ma, tuñí none fua ibare faiyóre duwá ma baf lot faiyé de. Ó ma, tuñí zodi óur óurire kodor goró de óile, tuáñre ma bafe zendilla sóinlowa, zendilla izzot kodor goijjé, hóor hóoriyó héndilla izzot kodor goríba. Ó musolmanor fordanocin ma boinain ól, solika no zanor, ekela háile moza no óibo, hóorir loi mili hásá no boin, hóorir loi mili háile tuiyó hóori óibi de ekkale zai, tor fuaindilla bou anileyó, tor fuaindor bouweyó tore kodor goríbo. Ó musolmanor zuwan ól, fordanocin ma boinain ól, añárar endilla añárar bollok mazé uggúa fualla bou ainné uggúa Amir Cafi, añáttu dhobazirat e boccó. Bou ainné de uggúa fua, sairgúa zer fua asé, keén azzu gorí ainné de bou. Aní ibár cót waz fora di bou ainné de bafe. Aníyore bou ainné de bicí cúndor. Fuaye bou hátaijjó ki. Fuare hoódde, "Fut, tolla bóli bicí hoctó gorílam. Tore no dekíle sekend tái no farom fut. Sá, cóor gucír hotá dóri. Añí bafor dilot, mar dilot mazé ekká tui sel maribi sás. Añáráre felai tor hóor barit no zas." Íte soristor deikké ma baf mana goijjé. Ó bazi, óur gucír talot fori, óur gucír talot fori, futuinnare edin hoctó gorí biya gorai. Fuare tin cilla háçai baade, ma bafor hotá no mani, sugure thandok futuinna, baf mare felai, hóor bari soli giyé goi. Futur foto sai sai, forakin mazé, bafe edin óite, edin óite amat giyé goi. Mosjidor mazé zai no fare, ó futuinna, tui fualla bóli edin hoctó gorí, e zibonore cec goillám, ó fut. Añí acá goijjílam de tui fuaror borosa gorí, duniyaittú zaiyum fán lagil, añáttun mori faijjum fán lagil. Ó fut, tor hañdot gorí koborot zai faijjum fán lagil, añáttun acá accíl de fut. Tui kena ziyare felai hóor barit giyós goi. En hoi sinta goitte goitte musolmanor zuwan ól beainihi hotá, 8 dinor din Amir Cáffa mara giyé. Ó musolmanor zuwan ól, baf ma hoóde boro niyamot. Mocorir mazé zodi uggúa mucá golile, fuaindóre zodi ma bafe neçai dile, bafor eçá hottú uggúa, mar eçá hottú uggúa, fuar gar mazé zodi uggúa mucá boile, zeton mari no fare ma bafe, eton gúm no zar bazi ól. Héndilla ma baf gúm no zar raitor 12ta 1ta foijjonto. E musolmanor zuwan, keéngorí tui ma bafor naformani goródde báiyain ól? Ze niki ma bafor naformani goríbo, manúic fua íballa jonnot haram óibo. Razare bóle raijjé no kula, baf mare fuainde no kula. Atur asé de íbare aró ador beci gore, fol asé de íbare ador beci gore, ín baf mar fuain. Ó musolmanor zuwan ól, ó fordanocin ma boinain ól, zamai faiyé bóli óura óurir naformani no goijjó. Bout maiyafuain asé de zamaile sunó mone gorí, tuáñr maa bafore thiañ beggún di félodde. Hoi bout dure ki goré? Buddí de. Ze fuaye bouwor buddí dóribo buzíba de, ínottú fuaiba hálak ói giyé. Tuáñgor bana de hone? Allah. Tuñí baf ma fis di tuáñgor óite sailé honodin tuáñgor ói no fariba. Ei hísafe, ó musolmanor juwan ól, ó musolmanor maa boin ókkol, zedún así, añí edde hás gorí maa bafor hédmot goríyum, ulamare kodor goríyum, endilla Allar rastat zaibolla añára beggúne Arkanor zominor mazé endilla mujaheda kurbani gorí nizor decóre azad gorí faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Incállah faribá né ze? Ó musolmanor juwan ól, hubbul watan nisful iman. Decór muhábbot bóle imanor oddók, zattú decór muhábbot no táibo, manúic íbattún imanor ongcó no táibo. Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zattú Mokkattú Modina híjrot gorí zar, ó báiyain ól, ó decóitta murubbi ól, juwan ól, ar Rosul ekbar firi saiyé, zar zar hañder. Ar ekbar firi saiyé hañder, tinbar firi sai sai, ó Baitullah, 13 bosór foijjonto mehénnot gorílam, e decór kafer ókkole añáre dam no de, onore félai zairgói de mone hoódde no, Allar hókum óiye de, Mokka sári Modina zairgói de. An korib muddotor bútore incállah Baitullare, dec yián Mokkar zominore, ar matta incállah Allar hókum dóile incállah añára azad goríyum. Ó musolmanor juwan, niyot yián gorí asíl Arkanor zominottún incállah. Allah zodi mouka de dóile, rokto ín félai, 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 félai Arkanor zomin azad goijjum incállah. Niyot yián gorí félai de age bari loti. Ere endilla kini bisanat moribálla razi nái, musolman báiyain ól. Allar rastar mazé ze hone kiya kurbani goribo musolman báiyain ól, nizor guccír bútottu 70 zon manúic endilla kini hoó jonnotot ni faribo de hone hoór. Allah formadde, poigambor formadde, mujahidin báiyain cóhid ókkolla en ekkán kuthá raikké bóle, bainas samai wal ard, en ekkán kuthá bainné de asman de zomin de dur tafawut, ekkán tala bóle dur tafawut óibo, 100 tala wala ekkán mujahidore, cóhidore kuthá dan goribo. Alhamdulillah. Rosulottú fusar, qila wa ma hiya ya Rasulallah? Hóde yián keén goille faibo de? Kuthá yiánor malik keén goille bonibo de? Allar poigambor formadde, qala al jihadu fi sabilillah, al jihadu fi sabilillah, al jihadu fi sabilillah. Allar rastat jihad goille faibo de. En hoi hoi poigambore salasa marrat, tinbar gorí duarai duarai hoiye. En hoi mottor sahabi uggwá bóle toratori, toratori engori dafottú suri nelai, kiris nelai, kafer Yuhud Nasarar endilla dhaim mazé zai, lorai goitte, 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 goitte ekebare cóhid ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ó musolmanor juwan ól, fordanocin maa boinain ól, Allar rastar mazé ze hone kiya zuddo goribo, poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, ibar zibonor guná maf ói zaibo. Rosulor zomanar mazé Umair hoi uggwá sahab, Rosulor zomanat Allar Rosulor ducmon accíl. Ibar nam óilde Usairom. Ki nam? Nam endilla. Íte Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Mokkar zominor mazé dekí no faitto. Zettót mazé jonge Uhudor elan óiye, keén mozar hotá soiya. Allar rastat neille keén laf. Uhudor zuddor elan zettót mazé goijjé, ítattú bóle imani pawar agi asé, iman kobul goríbolla asé, mazé ítar dilor mazé kolpona óiye iman kobul goríbolla. Rastar mazé uggwá Rosulor sahabi lót faiye, ibare hátor mazé hát milai di, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Kolima fori musolman ói giyé. Ettór mazé zuddor elan óiye, jonge Uhudor zuddor elan óiye, musolman bái bondú ól. Usairom bóle kiris ekkán kini loi. Hé durot bóle musolmanor fokke boni, 9ta baze iman ainné, 9ta baziloti zuddor moidanot zai, musolmanor héçakottú mili kafer ókkol loi zuddo gorer. Zuddo goitte, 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 kafer ókkol loi mukabela gorite, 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 kafer ókkol loi neza mari, Usairomore bóle tiyattú félai diye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tiyattú zettót mazé félai diye, lorai foto ói giyé goi. Zuddo foto ói giyé ar Añárar dhéikka de zuddó fot óile manar no táke. Endilla no. Itarar uggúa ki accíl, torika accíl de zuddó fot óile itare itare no maribó, ibare uitare no maribó, zar zar górot tete zaibó, lac ókkol feñçai loibó, zar zar lac tete feñçai loibó, musolmanor lac musolmane feñçai loibó, kafer ókkolor lac kafer ókkole feñçai loibó, musolmanor lac feñçai loibolla bóle sairgúa fañsgúa sahaba di feçaiyé, Abu Huraira, Hozorot Belal, endilla endilla hoggúa bóle sahaba di feçaiyé. Abu Huraira rodiyallahu taala anhu tuaite tuaite saádde bóle, Usair Omore musolmanor hátaror mazé, musolmanor eçakottún lot faiyé. Oma? Engori gutá diye, hoóde tui kiyóre uçó? Engori fúñr fúñr niyas felar bóle. E Usair Om, aijjó niyas feler. Sóiya Allah hoódde Azrail, ibá ehón ehón morito foran no ne lac. Abu Huraira tará sakki banai, imandar diyan banai, añí ibáre jonnotot diyum. Alhamdulillah. Ó musolman bái bondú, sóiya. Abu Huraira rodiyallahu anhu fusár gorédde, Usair Om, tui eçé ki? Tui ki añáráre maribólla añárar eçakottú aiccódde né? Náki añáráre modot goríbolla aiccódde? Usair Ome hoódde, ó Abu Huraira, poigamboror sahaba, añí musolman ói giyói 9ta baze. Allar nobir ducmon, Allar ducmon, Islamor ducmon loi mukabala goríbolla onorar modotor mazé aiccí de. Hotá buzáiyen né? En zettót mazé hé musolmanor juwan ól, fordanocin maa boinain ól. En hoiyérar Abu Huraira tará hoódde durotto kiba. En hoite hoite bóle, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." En hoi cóhid ói giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Eddur suk bani félai. Etor mazé Abu Huraira hoódde, ó sahaba keram ókkol, añára poigamboror fuañti bout zomana óite hoctho gorídde. Ite Usair Om Mokkar zominor mazé iman no ane, hodo. Ite ka eçakottú musolman, eçakottú aiyóre, musolman eçakottú ai lacor mazé foijja failam. Yián buzí no farir, Allar poigamboror hañsé hotá yiánor kompilen goijjóm bái. Keén hoiyó? Añára beggúne ek abas hoiyóm de, "Ya Rosulallah, Mokkar zominor mazé ite none tuáñre engori dola maijjíl de, keñça buwai dil rastar mazé. Ite bóle kolma fori musolmanor eçakottún kafer ókkolle mukabala goríbolla aiccé, kintu 9ta baze musolman óiye, zuúror age age cóhid ói giyé goi. Endilla ki no hoó, ite ki jonnotot zaibo né, náki jahannamot zaibo?" Hattú fusár goijjé diya? Rosul sallallahu alaihi wasallamottu. Allar poigambor hoódde, ó sahaba keram ókkol, Usair Omore ettór mazé musolman óiye, añí poigambore, poigambore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام تهدم ما كان قبلها. Allar poigambore formadde, ze honekiye Islam dormo kobul goribo, gair dormor mazé zedin guná goijjíl, Allah beggín maf gorí di félaibo. Alhamdulillah. Ó sahaba keram ókkol, añí Usair Omore dekílam de, Allar rahamotor firistaye dairek zinda bad di di jonnotor bútor golar goi de dekílam. Alhamdulillah. Ó musolmanor juwan ól, Islam dormo boro dormo, Islam dormo kobul gorí, 9ta baze kobul goijjé, zuúror age age cóhid ói giyé goi, nomaz fori faijjé né? Allar poigambore formadde, يغفر للشهيد كل ذنب. Allar poigambore formadde, cóhidor zedin guná asé, nomazor guná, zeto kissú guná asé, Allah beggín maf gorí dibo. Alhamdulillah. Illa mogor maf no goríbole cóhidottú dani illa dain, foriyar hókkore maf no goríbo. E duanor baikka gorí gorí thiañ lodde manúic ól, ónora zodi baikka gorí mujahed boinno de thík asé, cúkuriya, alhamdulillah, ónore matár uore luwa foribo. Kintu zodi foriyar baikka hé thiañ no dóile, ónor cóhid ói gileyó jonnotor geidor mazé thiya gorai dibo. E bonda, cóhid óiye de thík asé, tottú Muhammadullah duainnar 500 thiañr baikka thiañ, iín eçé diya foribo. Ó Allah, duniyar thiañ to eçé no sole, ki diyum? Tottú 50 thiañr borabor neki di féla foribo. 50 thiañr borabor neki diya foribo. Ó musolmanor juwan ól, fordanocin maa boinain ól, Iman boro doulot, Allar rastat neille mottor nomaz ó fora no fore. Eddiró cóhid ói giyé mottor dhar step foigambore daháiye de, Usairamore añí Allaye jonnotor faisala goillám. Alhamdulillah. Ó musolman bái bondú ól, 12 bosór fonná forilam, bibinno dóronor nomaz forilam, fañs okto nomaz forir, amir sáb bonilam, mastor bonilam, musolmanor bollokot tákilam, nomaz forilam, Id forilam, juma forilam, iín beggín fori fadi yó Allar rastar mazé jihad gorí dóile, Allar rastar mazé cóhid ói dóile, Allah pake oboicco añáráre jonnot dan goríbo. No goríbo incállah? Allah tabaraka wa taala añára musolman báiyain beggúnore Allar hókum, Rosulor torika mutabek soli faribólla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. Incállah faribá né ze? Hotá ek lombor mazé ulamare kodor goríba. Allah tuáñre, Allah Rabbul Izzot tuáñre rehem goríbo. Dui lombor mazé musolman báiyain ól, córiyotor musibot óile sobor gora foribó. Tin lombor mazé jihador moidanor mazé jihadot zaibólla toiyari ówa foribó. Sair lombor mazé zaiyóre maa bafor fuaindóttu hédmot gora foribó. Fañs lombor mazé foriyar baikka tiya fat dóile iín húzi fela foribó. Zetor muhaddes óibo goi, zetor amir óibo goi, zeto boro cóhid óibo goi, jonnotor geidor mazé tiya gorai dibo. Étolla Allah pake añára za hotá hoiyí añí, ar uzure añára za hotá hoilam, iínore hoiyar hoiya no banai, fúnoiyar fúniya no banai, beggúnore amol gorí faribólla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.